¿Qué fuerza invisible sostiene a una ciudad a través del tiempo? ¿Qué pulsa bajo las piedras milenarias cuando las coronas caen, los mitos arden y las multitudes rugen? Madrid, corazón palpitante de la historia hispánica, no nació capital, ni soñó imperios. Fue frontera, fue ceniza, fue susurro de resistencia y estallido de gloria. Esta es la crónica de una ciudad que no se rinde, que se reinventa. Una ciudad que ha sabido ser silencio y estruendo, trono y barricada. Cuando los musulmanes fundaron Madrid en el siglo IX, lo hicieron como vigía, como escudo. Un enclave menor entre montañas, ceñido por el agua y el miedo. Desde el Altozano, vigilaba el horizonte donde los reinos cristianos comenzaban a murmurar su reconquista. Aquel bastión de adobe y sueño, entrelazado con los manantiales subterráneos que lo bautizaron, se convertiría en símbolo de resistencia, incluso cuando aún no lo sabía. La historia le dio forma antes de darle nombre. La ciudad creció como crecen las semillas bajo tierra, lentamente, en la sombra. No fue hasta el siglo XI que Alfonso VI, rey de León y Castilla, la tomó y la abrazó al naciente latido castellano. Pero Madrid no fue nunca dócil. No fue jamás solo corte, ni solo peón. Fue tierra de mestizaje, de frontera, de guerras entre hermanos y sueños de eternidad. Cada siglo, una máscara. Cada invasión, una cicatriz que le enseñó a mirar con desconfianza y con esperanza. La Edad Media la encontró cruzando su propio Rubicón. Desde las almenas del Alcázar, los reyes miraban al sur, mientras en las calles los artesanos, los judíos, los moriscos, tejían una ciudad más compleja que cualquier tratado. Madrid se convirtió en escenario de pugnas dinásticas, de traiciones palaciegas, de silencios obligados. Pero también fue testigo de una sociedad en ebullición, que no necesitaba tronos para alzarse, bastaba con las plazas, con los mercados, con las palabras que sobrevivían al miedo. Y entonces, el destino cambió su curso. En 1561, Felipe II decidió trasladar la corte del imperio más vasto de la tierra a Madrid. La ciudad, hasta entonces sin gloria, se convirtió en el ombligo del mundo. ¿Por qué Madrid y no Toledo o Valladolid? Porque Madrid ofrecía lo que otras no, neutralidad, centralidad, y un aire de sobria discreción que sedujo al monarca más enigmático del siglo de oro. El mundo giró en torno al Escorial, pero el pulso lo marcaba Madrid. De pronto, la villa se cubrió de piedra, de arte, de oro. Cervantes paseó sus desvelos por sus calles polvorientas, Lope incendió los teatros de Corrales con su verbo feroz, y Velázquez capturó los rostros del poder que no sabían que se desvanecerían. Madrid fue musa, fue espejo del alma barroca, brillante y rota, gloriosa y decadente. El hambre caminaba junto a la poesía, la peste junto al incensario, el fanatismo junto al genio. Bajo los Austries, Madrid fue esplendor y ruina. Bajo los Borbones, transformación y orgullo. Carlos III, el mejor alcalde de Madrid, la quiso moderna, ilustrada, luminosa. A su paso, la ciudad dejó de ser corte para empezar a ser capital. Se abrieron museos, se trazaron avenidas, se encendieron las farolas que intentaban domesticar la noche. Pero también se gestaba el germen de la revuelta. Porque el pueblo de Madrid, fiel a su esencia, no olvida que el poder, aunque se vista de mármol, debe temer al murmullo que nace en los cafés y las tabernas. 1808, el rugido. Napoleón ha decidido devorar España, y su hermano José se sienta en el trono que no le pertenece. Pero Madrid no se rinde. El 2 de mayo, la ciudad se levanta. No hay ejército, solo rabia y dignidad. Cuchillos de cocina contra bayonetas imperiales. El pueblo se enfrenta al gigante. No gana, pero tampoco se arrodilla. La represión es brutal, los fusilamientos empapan las paredes de la historia, y Goya los pinta con una furia que es testamento de un pueblo que eligió morir de pie. Ese día, Madrid dejó de ser una ciudad, se convirtió en símbolo. El siglo XIX la azotó como una tempestad. Guerra tras guerra, pronunciamiento tras pronunciamiento, rey tras rey, república tras dictadura. Madrid ardía en cada esquina, en cada verso, en cada disparo. Fue madre de revoluciones y tumba de esperanzas. La modernidad llegó con estruendo, los tranvías, el ferrocarril, la luz eléctrica. Pero bajo el progreso bullía la desigualdad. Las chabolas crecían a la sombra de los palacios, los obreros comenzaban a organizarse, a soñar con una justicia que aún parecía utopía. Y entonces, la guerra más oscura. 1936, la Segunda República, aún joven, se ve asediada por un levantamiento militar. Madrid resiste. La capital del antifascismo.
la ciudad asediada durante casi 3 años. Madrid, invencible y herida, se convierte en trinchera del mundo. Las brigadas internacionales llegan, poetas y soñadores con fusil. En sus calles, los niños juegan entre ruinas. En sus noches, los versos de Miguel Hernández se mezclan con el silbido de las bombas. No hay paz, pero hay coraje. Cuando el silencio franquista cae como un manto sobre España, Madrid se convierte en teatro de la represión, pero también en semillero de rebeldía. Bajo las losas de granito, los corazones latían con ritmo subversivo. Y en los años 70, cuando la dictadura se tambalea, es en Madrid donde la vida empieza a gritar. La movida estalla. Una explosión de libertad, de música, de cuerpos, de deseo. De punk, de Almodóvar, de juventud que no pide permiso. El pasado aún pesa, pero ya no manda. Hoy, Madrid es muchas ciudades dentro de sí. Es la Puerta del Sol que acoge revoluciones, la Gran Vía que no duerme, Lavapiés donde los acentos conviven, y Malasaña donde la memoria aún baila. Es una ciudad que no olvida. Que honra a sus mártires y critica a sus reyes. Que abraza lo nuevo sin soltar del todo lo antiguo. Madrid es cicatriz y promesa. ¿Y qué nos dice Madrid cuando la escuchamos sin prejuicio? Nos dice que no hay historia sin conflicto, ni identidad sin mestizaje. Que el poder puede elegir capitales, pero solo el pueblo construye ciudades. Madrid, la que no fue elegida por los dioses pero se hizo eterna en el corazón de los hombres. No es solo una urbe, es una lección de resistencia. Porque en el fondo, Madrid no pertenece a los reyes que la gobernaron, ni a los imperios que la usaron. Madrid pertenece a los que la vivieron, a los que la defendieron, a los que la soñaron libre. Pertenece al murmullo de los siglos que no se deja callar. Y mientras el mundo sigue girando, Madrid observa. A veces calla, a veces canta. Pero siempre, siempre, resiste. Resiste con la fuerza de sus adoquines, que han sentido la carga de los caballos reales y las pisadas furiosas de la protesta. Con la entereza de sus tejados, que han visto amanecer repúblicas y oscurecer dictaduras. Resiste como una vieja narradora que no teme a la verdad, que ha aprendido que el tiempo no es enemigo, sino testigo. Porque Madrid no se define por una sola época ni por una sola voz. Es un mosaico de contradicciones que se abrazan sin pudor. En sus calles resuena todavía el eco de Sabatini, de Juan de Villanueva, de los que la soñaron neoclásica y solemne. Pero también el bullicio de quienes la pintaron con grafitis en los 80, en los muros de una ciudad que aprendía de nuevo a respirar. Sus plazas son cicatrices hermosas, la de Oriente, que supo de desfiles imperiales y homenajes funestos, la de Mayo, que aún tiembla con cada consigna lanzada bajo el reloj de sol, ese oráculo cívico que marca las horas de la historia popular. Madrid ha aprendido a convivir con sus propias sombras. No esconde su pasado, lo interroga. La Cibeles, tan inmóvil como altiva, ha sido testigo de desfiles triunfales, de lágrimas rotas, de multitudes que celebran goles como si fueran gestas épicas. La diosa mira sin pestañear, como si supiera que toda gloria es efímera, pero que hay belleza en la lucha. Porque si algo ha definido a Madrid a través de los siglos es la lucha. No siempre heroica, no siempre limpia, pero siempre encarnizada. Ha luchado por existir, por ser escuchada, por reinventarse. En cada siglo, ha tenido que aprender a vestirse con nuevos ropajes sin traicionar su esencia. Y su esencia, al fin y al cabo, no está en los palacios ni en los templos, sino en los portales donde se cruzan generaciones, en los cafés donde aún se conspira, en los parques donde cada árbol es un centinela del tiempo. Madrid es también un lugar de acogida, de exilios voluntarios e involuntarios. Desde los intelectuales latinoamericanos que encontraron en ella refugio, hasta los obreros que vinieron del sur, de los pueblos, de otros continentes, buscando un pedazo de pan y de dignidad. Madrid no pregunta de dónde vienes, pregunta si estás dispuesto a vivirla. Y quien la vive, se le queda dentro. A veces parece contradictoria, puede ser cruel y generosa en el mismo instante. Puede mostrar indiferencia a la desgracia y, al minuto siguiente, desbordarse de solidaridad. Puede vestirse de gala para los poderosos y luego entregarse por completo al desorden alegre de una verbena. Pero quizá por eso es tan profundamente humana. Porque en Madrid habita toda la condición humana, la miseria y el esplendor, el egoísmo y la compasión, la arrogancia y la ternura. El siglo XXI ha traído nuevos desafíos. La globalización, la gentrificación, las heridas que no sanan. Madrid se pregunta a sí misma quién quiere ser. Mira hacia su periferia, hacia sus barrios invisibles, y escucha.
Porque sabe que el futuro no se forja solo en los centros históricos, sino también en los márgenes, en los balcones colmados de ropa, en los acentos que enriquecen su melodía cotidiana. Madrid ha sido musa de poetas, campo de batalla de ideologías, casa de miles de anónimos que han dejado su vida en sus aceras. Y aún hoy, cuando el mundo parece disolverse en pantallas y algoritmos, sigue siendo una ciudad de carne y hueso, de sangre y ladrillo, de historia que se escribe en tiempo presente. No es perfecta, ni pretende serlo. Pero es real. Y esa realidad, con todas sus imperfecciones, es su mayor fuerza. Tal vez, cuando las luces del futuro se atenúen y alguien mire hacia atrás preguntándose qué fue Madrid, la respuesta no esté en los libros, ni en los archivos, ni siquiera en los monumentos. Estará en las voces. En las que siguen narrando en las plazas, en las que gritan desde los balcones, en las que susurran versos mientras cruzan la ciudad en un autobús nocturno. Porque Madrid no es solo lo que fue, sino lo que inspira a ser. Así, entre mitos, reyes y rebeliones, Madrid sigue escribiéndose. No como una línea recta, sino como una espiral infinita. Un relato épico, lleno de derrotas gloriosas y victorias silenciosas. Una ciudad que no espera ser entendida del todo, pero que merece ser vivida con intensidad. Y mientras su cielo, ese cielo único que parece más alto, más abierto, más testigo, arde en rojos y ocres al caer la tarde, Madrid continúa. Como una llama que no se apaga. Como una pregunta sin respuesta definitiva. Como el alma indomable de un pueblo que ha decidido nunca, jamás, arrodillarse.